lekkan í frárennslinu. Þannig að þetta ætti alltaf að vera komið á hreint. Gott, þið sendið svo bara reikning. Jú, við gerum það. Takk. Ertu búin að týna einhverju? Já. Ég finn ekki hérna, sko. Álfinn minn, sko. Álfinn þinn? Já. Hann var að hafa hann bara í vasanum, en hann hefur hlaupið eitthvað, þú ekkert séð hann hlaupa. Álf. Já, svona pínu lítill með skott húð. Nei, ekki. Nei. Ben, hann hefur örugglega bara stokkið út í bíl. Við segjum það. Þetta hann að kalli minn. Góða kvöldið. Góða kvöldið. Hefur nokkuð séð álfinn minn hérna? Nei, það er nú ekki. Nei, nei. Hann hefur þá örugglega bara stokkið út í bíl. Afsakaðu ónæðið og góða nótt. Góða nótt. Góða nótt. Ertu kallinn minn? Já, það er mikið að þú lætur sjá þig. Ég búin að beða þér í allt kvöld. Já, en ég var búin að vera að leita þér út allt inni. Ó! Fyrirgefðu, elsku kallinn minn. Förum bara heim.